Dengerin nih ya. Ujian kali ini itu akan nentuin nasib lo. Apa lo dapet beasiswa apa enggak. Met! Ngapain? Kagak, Pak Ustadz nih. Yang lain pada nulis dong tuh. Ah, waktunya kan udah mau habis nih. Itu kebetulan banget, Tin. Hah, pinter juga lo. Kita stempelnya gimana sih lo? Biar stempelnya kita ambil buat nyentempelin mulutnya si Jali. Wah, biar kagak ngomong sembarangan lagi. Oh, iya. Yuk, sini aja. Oh iya, Tong. Tong, boleh kagak stempel kamu? Pakai stempel ulangin, Tong. Biar Tong cepet ngerti, ya. Oh, ya, gak apa-apa dong. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, jadi tulisan bismillah itu kayak gini ya? Oh, jadi tulisan bismillah itu kayak gini ya? Oh, jadi tulisan bismillah itu kayak gini. Oh, jadi tulisan bismillah itu kayak gini ya? Oh, jadi tulisan bismillah itu kayak gini ya? Deh, Tong sekarang udah ngerti. Sekarang kita ulang lagi ya pelajaran kita yang ngulang Asmaul Husna itu. Ada yang lihat stempel merah nyentong nggak? Yang tadi itu loh. Enggak. Nggak tahu. Benar, Peh? Benar, kagak tahu. Benar. Tadi kamu taruh di sini. Iya, taruh sini. Stempel ajaib lo hilang diambil sama si Memet. Terus stempel yang ada di Memet hilang juga dibawa sama kambing, gitu? Iya, Mak. Entong belajarnya jadi susah deh. Maksudnya Entong itu kalau misalnya bisa diulang-ulang kan jadi gampang. Entong cepat ngerti. Tenang aja, Tong. Lu pasti bisa ngerjain soal tes buat ngedapetin beasiswa dari Pak Sabar. Kan dari kemarin lu udah belajar keras. Iya tuh, Tong. Bener juga kata temen-temen lo. Ya udah, mendingan sekarang lo sholat maghrib. Abis itu lo berdoa deh sama Allah, ya? Iya, Mak. Oh iya, Tong. Entong nitip stempel ini dong sama kamu ya. Tong titip, biar Entong besok bisa konsentrasi. Tong, Peh, Bu Fatimah, Topan, ayo pulang dulu ya. Iya, Pok. Ipe juga mau pulang, Tong. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Yaudah, Ki. Iya, Mak. Pan. Bos, tar dulu deh, Bos. Kalau dipikir-pikir, kita ngapain ke sini? Mendingan kita belajar. Kan besok mau ada tes yang dari Ustadz Somad itu. Ah, gua kagak bisa konsentrasi, tau kagak? Lu denger ya. Stempel yang dari Entong itu hilang, yang bacaannya ulang. Jadi gue kagak bisa konsentrasi belajar. Baru-baru boleh lah sih. Lah, kapan sih lo konsentrasi? Bos, itu kan si Otong. Kayaknya dia megang stempelnya Entong yang tulisannya stop deh. Oh iya, yang warna hijau kan? Oh, iya. Langsung aja, kita tungguin. Langsung. Hei. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Tong. Ono stempelnya si Entong kan? Iya. Wah, kebetulan bener banget, Din. Serahin no stempel ke gue sekarang juga. Cepet. Jangan, Met. Ini punyanya Entong. Nanti Otong yang disalahin sama Entong. Ah, banyak ngomong. Serahin nggak? Iya. Aduh, jangan dong. Serahin nggak? Serahin nggak? Aduh, Met, jangan dong. Demek. Ah, demek. Otong. Misalkan ntar si Entong nanya kemana stempelnya, bilang gue yang ngambil. Yaudah, sekarang mending kita cabut. Tapi balikin dulu. Ah, nggak usah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aduh, bagaimana nih? Aduh. Ya udah, dengerin nih semuanya nih ya. Sebelumnya Pak Ustadz mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, para santri semuanya ya. Sebelum kita ujian agama Islam, Untuk memperebutkan beasiswanya Pak Sabar. Nah, tesnya ini diadakan sehari 2 kali, pagi dan sore hari. Sebelum kita mulai ujian, ada baiknya kita berdoa dulu. Ya udah, ayo dimulai. Nanti juga. Ustadz, Apa-apaan lu mau nyantek lu? Enggak, cuma lihat jawabannya doang. Sama ya. Gue jitak lu nyantek lu. Tuh kentong tuh, bagus tuh dia diem tuh. Nggak recet kayak lu. Kerok tuh. Terpaksa gue makin di stempel. Gak ada yang lihat. Bismillahirrahmanirrahim. Selesai. Cepet banget, men. Waktunya masih banyak juga. Oh, biasa Pak Ustadz, paling buru-buru mau ngapain lu? Mau pulang. Awas. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Wah, Pak Sabar. Pasti ada sesuatu. Ini semua loh jawabannya nih. Hebat loh. Hebat kan Memet anak memake. Jadi gitu, Tong. Stempelnya itu dicuri sama si Memet. Maaf ya, Otong nggak bisa jagain. Iya, nggak apa-apa kok, Tong. Oh iya, Tong. Peh, gimana ujiannya? Alhamdulillah, kita bisa kok ngerjainnya. Alhamdulillah, bisa. Tapi masih ada tes kedua. Dengerin ya. Ujian kali ini itu akan nentuin nasib lo. Apa lo dapet beasiswa apa enggak. Met! Ngapain? Kagak Pak Ustadz nih. Yang lain pada nulis dong tuh. Ah, waktunya kan udah mau habis nih. Met! Ayo kerjain, lu lihat kiri kanan, ke atas, ke bawah. Gimana sih? Iya, bentar. Pikirannya dipikir dulu. Udah. Waktunya habis. Waktunya udah habis, ya. Udah. Punya lu mana? Mana adek? Bener-bener lu tadi nggak ikut ngumpulin, hah? Mana punya lu sini? Cepat. Belon. Kasih aja, Met. Bisa dulu. Gimana, Pak Ustadz? Lu nulis apaan, Met? Maaf, Pak Sabar ya. Bener-bener lu ya. Nih, semuanya nih. Lu bertiga, dengerin gue ya. Gue ini lagi benci banget sama Sintong. Kok gara-gara stempelnya dia, gue jadi kagak bisa menang dapetin beasiswa dari Pak Sabar. Ya, kok nyalain Entong? Emang lo nya aja yang on. Pasti lo nggak belajar kan buat tes itu. Ah, demak. Bos, ngomong-ngomong tuh lihat tuh. Jali CS di hadapan kita noh. Waduh, tenang aja, Cum. Lo lihat, ini stempel stop dari Sintong. Tinggal cocokin aja ke hidungnya. Langsung dia diem. Ya udah deh, Bos. Samperin aja. Langsung. Samperin. Nah, ini dia orangnya. Kita cariin dari tadi. Bagaimana lu pengen ngelihat kehebatan Jali Pinjalo? Jalu, dia punya ayam jago. Kalau lu berani sama gue nih, rasain stempel ajaib. Ya, gue juga punya stempel ajaib. Nih. Tunggu, stop. Bos, kan si Jali CS musuhnya si Otong. Kita musuhnya si Entong. Gimana kalau kita buktiin siapa yang lebih jago dengan cara ngalahin si Otong sama si Entong? Pinter juga loh. Berarti kalau misalkan gue berhasil ngalahin si Otong, gue yang lebih hebat. Hah? Gak usah banyak ngomong lo, gendut. Sekarang kita buktiin aja siapa yang lebih hebat di antara kita. Nggak tahu deh. Tolongin, Bang, ini anak yang suka bangor. Ini akibatnya nih. Sampai pegang, sampai gempor lo. Ngetawain tuh si Mamat sama si Jali.